Kātaki ke tau fai ka ʻaloʻofa. Mālō, kole pē ke lata ke nofo mai tau ʻū tēpile, kotoa te ke maʻu ha mo nofoʻanga mo kātaki ʻo fio mai leva, ʻo vavau pē ke tau kamata. Miniti pē 5 ki he 10, miniti ke tau kamata. Tapuamata. Ko e taimi ni te tau talitali ai ʻetau kau fononga, pea mo e ongo tamaiki mali ʻo e ʻaho ni. Ko e fononga. Fakamālō kia ʻAlifeleti pea mo Lamia Makau. Fononga hono tolu, ko Franklin Taufa ia mei Vaikopuna ʻi pē, pea mo Luisa Fifita, pea mei Malapo pea mo Motumaka mei Kalaʻau. Franklin Taufa mo Luisa Fifita. Pasipasi mai, tai manavasi. Fakaʻosi, ko Sisi Kolopeaua. ʻOku lave ʻi he tō ako ni Tēvita mei he Uēsite Tupou. Ko ia pea mo Siatahi. Fononga fakaʻosi ia. Tai manavasi. Kau leka tolo atu e tonu atu. Tau ō mai ki heʻetau faiva lahi. Ongo tamaiki mali ʻaho. Ongo tamaiki ʻuhinga ʻetau heni ʻaho ni. Tēvita. ʻi Langana Fifita, mei he Afo Teau, ʻe mo Kalaʻau. Kiʻi kolo kau hana taha ko Kalaʻau. Pea mo ʻIuna Ramon Fifita. Ko hoko e ua, ko e taha ia. Ko e talitali lelei ʻa e tamaiki mali ʻaho ni. ʻA pasipasi, pea ʻoange haʻane pasi. Ka mālō, ʻe lava ui tau kau fononga. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ki he Tokaimānaki, ki he ʻafio ʻi he tautolu he fonua ko ē. Tapu atu Hauʻeiki. Tapu atu kia Lahaokonga, tauhi fonua. Tapu kia Afiteau, ka ma fononga ki haʻa matāpule. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau, ʻa Tēvita, Tēvita Kolo Huafa, ʻi hono hoa. Tapu ki he tamaiki mali ʻaho ni. Makatuʻunga ʻi he feituʻu fakaʻofoʻofa ko eni, ko Tēvita ʻIlangana Fifita, pea mo ʻIuna Ramona Fifita. Pehē ki hona ongo fahu. Tapu ki he kau fononga. Tapu atu ki he ongo fāmili. Moutolu kotoa pē mou tapa mai ʻi he ʻuhinga kehekehe, kaungā ako, maheni, kāinga. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻE tau ʻi heni ke fakamoʻoni, ko e mali, ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻAtā mo ke puke fakamālō ko eni, ke talitali lelei kimoutolu. ʻE tau ō mai ki he konga fakaʻosi. ʻE tau fiefia he mali māʻoniʻoni kuo fai ʻe Tēvita Fifita pea mo ʻIuna Ramona. ʻE hili pē ʻeku fakahohaʻa, te u kole kia Fonua ke Ako, ke kātaki mai ʻo fai ʻetau lotu kamata ʻo fakaʻatā e teuteu. Talitali lelei kimoutolu, ongo fāmili, ongo kāinga, tau pē tau maʻu ha ʻaho ʻoku fiefia, mo kelesi ia, hangē ko ia naʻa tau fanongo ki ai ʻi Saione ʻanenai, ko e ʻofa pē ʻoku tuʻu ki muʻa. Ka te u toe fakahokohoko atu ʻetau toenga ʻi he polokalama, ka tau kamata pē ʻa e lotu, kole ki he Fonua ke Ako, ke tataki kitautolu ʻi he lotu. Mālō. Mālō, ʻAisea. Tau hiva pē ki he veesi 1, ke fai ʻetau lotu. Tau kau ke fakamālō ʻi he Tamai ʻaloʻofa. ʻOtua Māfimafi, Hau ʻo e ngaahi hau, ʻAfiona ʻoku ke pule ʻaoniu, ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. ʻAfiona ʻoku ke fakalaolao e hala fononga, ʻomi e ʻamokomoko ki he senitā ko eni, ke ʻomi pea mo fānau ke mau mamata ki he langilangi ʻo e ʻAfiona. Fakafou mai he ongo talavou pea mo e finemui ko eni, kuo mau fakamaʻu he ʻaho ko eni, ko e fāmili pē taha. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona, pea toe fakafetaʻi fakakoloa kuo fai pea maʻa e feohiʻanga. Laumālie Houʻeiki, ʻEne ʻAho Konga pea mo e kautahi fonua, tangataʻeiki faifekau, pehē siʻi kau muiaki, ngaahi faʻē pea mo e ngaahi tamai, ʻa e hako tupu e fonua pea aʻu ki ai mo ʻemau fānau, mo ʻemau fanga mokopuna. Mau lava mai ke fakamoʻoni ʻa e meʻa mahuʻinga taha kuo fai ʻe he ʻAfiona maʻamautolu, ko e faʻu e fāmili he naʻe finangalo ki ai e ʻAfiona. Fai ʻe ho ʻuluaki mana, Kena Kaleli, ke fakahaaʻi ki māmani ko e meʻa mahuʻinga taha eni ʻi he nofo ʻa e kāinga pea mo e nofo ʻoku mau fai he māmani. ʻOtua Māfimafi, mau hanga kiate koe. Lava ʻa e ngaahi fatongia he puleʻanga, pea pehē fatongia ki he siasi. ʻOku fakaafeʻi ai kimautolu he ʻa e ongo mātuʻa pea mo e ongo fāmili, ke mau afea mai e tēpile ke teuteu ke mau maʻalali ʻa e ngāue fakaʻofoʻofa kuo alea e ongo tamaiki ko eni ke na faʻu fāmili foʻou. Pea mau ʻi heni ke fakamoʻoni, mau ʻi heni ke mau talaki pē ʻa e fiefia lahi homau laumālie ʻi he ngaahi lelei kuo ke fai. Hapai mai ai e ngaahi ʻofa, meʻatokoni, teuteu e pēseti kae ʻumaʻā e ʻapi ko eni. Pea mau lave monū ai ʻi he efiafi ʻoku angieki hono matangi. Pea mau maʻu loto lahi ai pea mo e fiemālie. Pea mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. Tāpuekina e ʻofa, ʻa e meʻatokoni ʻoku ʻamanaki ke mau maʻu, ʻa e meʻa inu, ʻa e ngaahi fiefia te mau fai, ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻe fai ke langilangiʻia ai e ʻAfiona. Pea mau ʻoatu e kolōlia pea mo e langilangi ke ʻoʻou pē. Ko ʻemau lotu ē pea mo ʻemau hū he efiafi ko eni, ʻia Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō Vahefonua, pea ʻoku ou tui kuo ʻatā ʻetau tēpile. Hoko atu ki ai e meʻatokoni efiafi ni, pea te toki fakahoko atu pē ʻetau ngaahi polokalama he toenga ʻaho. ʻIo. Ka ʻoku ou tui ko ʻetau ngāue pē founga ko ē ngāue ki he ʻapi ni, pau pē ke tau meʻa mai pē ʻo takitaha maʻu ʻete meʻatokoni. Ka ʻoku ou pehē ke taʻu 60 ki he 70 ki he taimi ni ke meʻa mai ʻo ʻoatu ha meʻatokoni. 60 ki he 70, ki he taimi ko ē kau tama ʻoku kei iiki. Tokua naʻa ke haʻu ʻilo, te lava ʻilo taʻu te ke 60. 60 ki he 70 ka taki mai maʻu atu. Sea, te pile, top table ʻoku ʻosi maʻu nautolu ia. Kala e 60 ki he 70, ē? ʻIo, ko e vave pē mou meʻa mai ko e vave ʻetau hoko ʻetau ʻilo ko ʻetau hoko atu pē ʻetau fakafiefia ʻe hano. Ko ʻetau polokalama ko ē te tau hoko atu ki ai ko e ouau ʻo e keke. Te toki ʻoatu pē taimi ka ʻoku ke maʻu mai ʻetau meʻatokoni ki he nonga e matanga ʻetau tokoni mai. Mālō. Mālō. tuku vavau pē tau ʻiu ki he kau meʻatokoni, mālō ki he pule, Misi Mā, ki he kau meʻatokoni. ʻOku vakai atu pē kuo maʻu e kau meʻatokoni, hoko atu pē ki he tau ouau ko ē keke. ʻE kamata pē ia ʻe keke fefine, pea toe hoko atu ki he keke tangata. Kuo ʻosi e 60 mo e 70 pe ʻikai? 40 eni mo e 50 he taimi ni. ʻIo, mālō ʻaupito. 2004, ʻoku ou tui pē mahalo kei taimi lahi pē. Lolotonga e fakasiosio ki he meʻa tokoni, kole atu kinautolu ko ē ʻoku nau tokanga ki he tafaʻaki ʻa e ouau keke ko ē ʻa e fefine, mo teuteu mai moutolu he taimi ni. Ofiofi mai ko eni, ʻoku ou pehē atu pē ke fai ouau e keke. Ko e tau hoko ki he ouau, lolotonga ʻene fakasiosio mai ʻetau meʻa tokoni. Mālō. Mālō. Kimuʻa ke tau hoko atu ki he ouau e keke, ko e taimi ni, kole atu ki he ʻOtuaki Mali, ko e taimi ni ke tofi ai hoʻomou keke. Pea tau toki hoko atu ki he ouau e keke. Kimuʻa pea toki ʻange kakava ki he, ko e taimi ni tofi ai hoʻomou keke. Tevita ʻAilangamu, pea mo Iuni. Mālō. Tau hoko atu ki he ouau e keke, kamata mei he keke ʻa Iuna Wormwood. Pea te u ʻoange kia Kava. Te u kiʻi tuku atu. Ko Kava pea mo Mele Fiu, ko e ongo pea ia. Tau tonu ke tau teunga pulu he ʻaho ni mo teunga kula mo. Te u ʻoatu hoʻomou moʻua, te u tala atu hoʻomou moʻua, naʻa ke totohu hoʻomou moʻua. ʻOku ʻi ai e faingamālie ko eni kia Kava, ke ne fakahoko atu ʻa e ouau keke ko e efiafi ni. Mālō. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻoku ne pule mo kātoi e kātoanga maʻongoʻonga ʻo e ʻaho ni. Naʻe taʻeʻiloa, ka ko e ʻofa taʻefilifilimānako ʻa Sihova. ʻO ne fakataulama e palani mo e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata, ka kuo ne fakahoko he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi, fakafetaʻi he ʻOtua. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu pē muʻa he tala fakatapu kakato, kuo aofaki he kamataʻanga ʻo e fonoʻanga ni. Kau salute ange ki he afo ʻe teau, mo e ʻahiohio ʻo Maui. Pea ki he taika māhanga, mo e funga vai ko Puna. Afo ʻe teau, mo Taumoepenu. ʻOmi muʻa ha ngofua ke u hualela ʻaki siʻeku ʻofa ʻi homo pangai. Ka kimuʻa ke fakakakato siʻoku fatongia, tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu he tohi ʻa Sēnesi vahe 2 veesi 24. Pea ko ia ʻe tukuange ʻe he tangata ʻene tamai mo ʻene faʻē, kae pikitai ki hono uaifi, pea te ne hoko ko e kakano pē taha. ʻO pehē ʻa e luva ʻa e moʻui mo e meʻa kotoa ʻa e finemotuʻa ni. ʻO tukuange ai ʻene faʻē, tokangaʻi, mo kimautolu hono kotoa, kae hiki fuʻu e faliki, ʻo talifekau ki he afo ʻe teau. Makatuʻunga ai e kakapa siʻi ngaahi faʻē ni, ke tonu siʻonau fatongia. Kāinga ʻeiki ʻo e ongo tamaiki, kuo silaʻi ʻena ʻofa he ʻaho ni. Tangataʻeiki faifekau, fāmili, kāinga ʻofa mo e maheni, mo kimoutolu kotoa pē. Kuo mou afea ʻa e feohiʻanga ni. ʻOku tau kakapa ʻa e fakakaukau ʻa ʻene misiteli, mo ʻene ʻofa ki haʻa tangata, ʻo lava ai ʻene ongo sevāniti ko eni. Ko hai ha loto ʻe taʻefiefia, makatuʻunga ai ʻa e māfana ʻa siʻi ngaahi faʻē tuʻa ko eni. Neongo e hā matanga homau kiʻi vaka, fakafetaʻi he naʻa mau unga kia Sihova, ko ia homau polepoleʻanga. Pea ka fēfē ha fakafōtunga ʻa Matanisinga he houa ni, fakaʻatuʻi ange au ko e nofo pē ʻa fānau. ʻIo, neongo e fusi mōmō, kae tuku pē ke fai haʻaku fakananivi, he ko e tolia e fua ʻo e niu vākai. Fakafetaʻi, he ko e mole atu e tuʻunga fale. He naʻa ke toutou ʻahia hoku matafale, ka naʻe mahuʻinga ange pē tauhi hota vahaʻangatai. Ka ko e ʻaho ni, tuku ā ke fakahoko ʻeta kovinānite. Kāinga ʻeiki ʻo Tēvita ʻIlangana Fifita, pea mo ʻIuna Ramona Montebleu Teresa Taufa Lātū Fifita. Fakamolemoleʻi ange au. Kae tuku pē muʻa ke fakaaʻu atu e fiefia mo e houngaʻia he founga ʻa e papālangi ke feʻunga mo siʻoku vaivai. ʻUluaki, Ko e tumuʻaki ʻo e kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ni, ʻoku foaki ia maʻa e ongo tamaiki ʻoku ʻanaua ʻa e ʻaho, ke fakamanatu ʻaki ʻena fuakava kuo silaʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku hiki ʻaki pē mo hono kiʻi sila, ko e tola ʻe taha. Kātaki DJ, tā mai foʻi fasi. Mālō. Ko e keke hono ua, ʻoku fakataha ia mo e kakeʻi ʻo e finemotuʻa ni ʻi heʻemau tohi, ʻa ia ʻoku fakafofonga atu pē ʻa hono sila. Foaki ia mai mei he tanga ʻo ʻIuna Lātū Fifita, fefine ko Grace Lātū, ke fai ʻaki haʻo laukau. Ko e keke hono hoko, ʻoku hiki fakataha ia mo e kakeʻi ʻo ʻIuna ki he Sāpate, ko e sila ai pē ia, foaki ia mai mei he tanga ʻa Tēvita ʻIlahana Fifita, ke fai ʻaki haʻo talanoa. Ko e keke hono hoko, fakamolū ʻaki ia ʻa hono sila, fakamālō mo e loto houngaʻia ki he faifekau naʻa ne fakahoko ʻa e ouau mamafa ʻo e ʻaho ni, Faifekau Kolo ʻOhuafi. ia kitautolu kotoa pē ʻoku tau ʻi he feohiʻanga fiefia ʻo e ʻaho ni. Kae tuku muʻa ke fakakakato ai leva siʻoku fatongia he ko e lotu. ʻOku ʻi ai e kiʻi motuʻi papa, Faliki ʻAʻiuna, kole atu ki he kiʻi tuofefine ʻUitefua, lava mai ʻo ʻoatu ʻa e kiʻi sila ko ē, naʻa ʻaonga atu ia ke faliki ʻaki ho peito. Pea ko e toenga hoku taki ʻeku tuʻuaʻanga mo ʻeku kiʻi ngāue ʻotoʻota. Tuku muʻa ia maʻa e faʻē ʻi he fono, ke fakahoko ʻaki homa toto. Pea kamata ʻaki ʻema nofo. Fakamolemole atu, ka kuo tō nounou e tō fatongia siʻi ngaahi faʻē. ʻOku ʻikai tuku ha lelei ko siʻomau ʻosiʻosinga pē eni. Leveleva e malanga kau tatau. Kole atu DJ, tā mai foʻi fasi faʻē ʻa ʻIlina ke kau isi. Mālō atu he, ko e kai e tamaiki mei he kolo tau mo e mai ko Muna Kilani. Mālō atu kau, e siʻi ngaahi faʻē, kau hoko atu ki he ouau e keke, ʻa e tangata mali ʻa Hau Tēvita Lalafifi. Mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga pē ʻi he fakatapu ʻo kamata ʻaki e ouau ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni. Pea tā muʻa mo e finemotuʻa tuʻa ko eni ke fakakakato atu ʻa e fatongia ʻo e faʻē. Teʻeki ke fakahoko ʻeku fatongia ko e tomuʻa tuku ha fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Mafimafi. Ko e taki fononga hau kuo fai maʻatautolu, kamataʻanga ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni, naʻa tau aʻusia mai he efiafi ko eni. Ko e kiʻi fatongia ʻo e efiafi ko eni, kiʻi fatongia siʻisiʻi pē ia. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, pe anga fēfē toʻo fatongia ʻo e efiafi ko eni. Fakamolemole ʻiate kimautolu, ko e toe pē ʻa e fānau. Fakamolemole atu ko e keke ʻoku angamaheni ki ai, ko eni ia kuo ʻosi kamata e taʻahine. Ka ko e keke ʻoku loto e faʻē ki ai, ko Tohi Tapu. ʻOku ne fakafofonga ʻaki ke ne hanga ʻo fakakakato ʻa ʻeku masiva mo e tōnounou ʻi he fai fatongia ʻi he ʻaho ko eni. Ko e ʻuluaki ʻo e fatongia ko e Tohi Tapu ʻoku hiki ʻaki ʻa hono kiʻi laʻi tapakau. Pea ʻoku ʻi ai hono fala 415 ʻo aʻu ki he 478. Pea mo hono kiʻi sila. Ko e meʻa ia ʻe fahe ʻe he tamasiʻi mali ʻo e ʻaho ni, Luisa, naʻa ne lava mai mei ʻAositelēlia. Kole atu ki he kau Fisi ngāue ke mou fakakakato e fatongia, vavevave pē he vave taimi, ʻoku ʻi ai mo e polokalama ia ʻa e fale ʻoku tatali mai ʻanai. Fatongia leva hono hoko, ko e keke hono hoko, ko e fofonga ia ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻa Tēvita, naʻa ne fai hono fakahoko e mali ʻo e ʻaho ko ē. Pea ʻoku ʻi ai pē hono kiʻi taʻataʻa, pea mo hono Tohi Tapu, pea mo hono sila. Fatongia hono hoko, kiʻi fetaʻa, ʻi fakia hono Tohi Tapu pea mo hono sila. Ko e koloa ia ʻa Lavinia Tuihangana ʻAkauʻola. Mālō, mālō. e fatongia fakaʻosi, ko e kiʻi fatongia e faʻē ki he faʻē ʻAiuna, ko hono vala mai. Ko e palafiti 15 ʻoku ʻapi ʻaki e fā Tuvalu. ʻOku ne fakafofonga kotoa ʻa e vala ʻo e ʻaho ni pea mo hono sino. Pea ko e meʻa ia ʻa e faʻē ʻAiuna. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, pe ʻoku fēfē e toʻo fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Pe ʻoku ʻikai kakato hoʻo ʻamanaki ki he kiʻi fatongia tuʻa ʻo e ʻaho ko eni. Fakamolemoleʻi ange au. Pea ka ʻoku ʻi ai pē ha kiʻi meʻa fatongia naʻe lelei, pea ke toʻo pē ʻo meʻa atu mo ia. Ka ʻoku ʻi ai ha fatongia ʻoku tōnounou, tuku mai pē ia maʻaku, ke u toki fakakakato. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu ki he kau fefine mei Tafaʻiteau, lava e fakalāngilangi ʻaho ni. Ko e tau ki heʻetau polokalama. ʻE fakahoko e lea mei he tafaʻaki ʻo e tangata mali. Pea ko e tangata lea te ne fakafofonga e lea fefine ko Peseti Maʻafu. Ko e pule ʻapi ni, Peseti Maʻafu. ʻE fakafofonga atu ia. ʻE sola taha. Ka Peseti, tangata ko eni mei he Faloata. ʻOku ne mali pē ki Pea. ʻA Peseti. Ka ko ia te ne fai e lea, ko e fakafofonga tangata mali ʻaho ni. Peseti Maʻafu. Fakatapu ki he ʻAfio naʻe hā mai ʻi he tau kotoa. ʻA e fakatapu ʻa e vahe ʻi he ʻaho ni. Pita ʻi Langana, Pita, ʻa ʻIuna, ʻAufa, ʻa e tau ʻi heni he ʻaho ni. Ko e fiefia ʻena hoko ki he fāmili foʻou. Fakatapu ki he faifekau ʻa lotu. Pea fakatapu ki he fonua ʻo e ako. Pea mo ʻa Hokonga mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he ongo fahu. Pea fakatapu ki he fāmili ʻo Tēvita kotoa, ʻo mātuʻa, naʻe ʻi heni pē, e fāmili ʻo ʻIuna. Fakatapu ki he kau maheni kotoa pē, tau ʻi heni. Pea fakatapu ki he sola mo e vūlangi, tau kātoa heni ke mālali ʻa e ʻaho fakafiefia ko ē. ʻOku fiefia lahi ʻaupito ʻi he faingamālie ko eni, tata ke u lea, ʻoku fatongia foki au ki he taimi kotoa ko ē. Save pē meʻakai ke ʻilo hoʻo ʻeiki. Ka ko e ʻaho ni kuo ʻomai ke u lea. Ko hono ʻuhinga pē ko ʻeku tuʻunga ʻi he fāmili ka ʻoku pōlepole ai he fakahoko mai ʻe Sunia ke u fai e lea. Ko ʻeku tupuʻanga pea ko e pē mei he fāmili ko eni ʻo Sunia mei Matahao. Tangataʻeiki ʻeku kui, ko e haʻu mei ai. Pea ko mautolu ʻa e ʻulumotuʻa ʻi he fāmili, ʻoku fiefia lahi ʻaupito. Mau fāmili ʻoku tonu ke mau fakaiku Vunipola. Ka ko ʻeku kui naʻe ʻalu ʻe tokotaha fakahingoa, Pea ko e tokotaha ko ē ko hono hingoa ko Paula Maʻafu. Pea Paula Maʻafu ai pē ʻo Faiku Maʻafu. ʻO mau lele ai pē mautolu he Faiku Maʻafu. Ka ʻi he ʻaho ni te u hoko atu ki heʻeku lea, ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke mahino kia kitautolu kotoa, ko ʻetau ʻi heni, ko e ʻaho fakafiefia eni ke tau celebrate, ʻi he lea fakapālangi, ko ʻetau fakafiefia mo fakalāngilangiʻi ʻa e faʻu fāmili ko eni. Naʻa tau fou kātoa hake pē ʻi he laini ko eni, pea ʻoku tau fiefia ko e fakalahi mai eni ʻo e fāmili. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi heni. Tautefito eni kia koe ʻe ʻIuna, pea pehē ki he fāmili ʻo ʻIuna. Mālō muʻa ʻa e maʻu fefine talavou, hoihoifua, pea angalelei. Mau fiefia lahi ʻoku mau lau e tāpuaki, lau mau monūʻia. ʻOku ou fiefia ʻaupito ʻe Tēvita hoʻo ʻalu pē ʻo ke ʻalu ki Pea, ʻo kū mai ho uaifi mei ai. Ko e motuʻa ko eni ʻoku takai fala mai ai Pea. Pea ko e kau Pea, pea ko e fakafiefia ʻoku mau pē ki he fāmili ʻe taha. Ka te u fakahoko atu ʻe Tēvita, ʻoku ʻi ai e fakapulipuli ki he fāmili ko eni. ʻOku ʻi ai hono faʻahinga anga, ka ʻoku ou ʻilo ʻe au hono ngaahi. Ko e fāmili ko eni, ʻoua ʻe toe tō kelekele haʻanau lea. Hā pē meʻa ʻoku tala atu, fai ia. Tala atu ki ʻAlo Maʻapuapulu ke putu, kuma pulu. Tala atu ha faʻahinga meʻa kiate koe fakalahi pea ke ʻomai ke fiefia e fāmili. ʻOsi pē māhina ʻe taha, pe māhina ʻe ua, kuo ke ʻalu hake mei he tolu ki he hiva, tele he teau. Pea ke fiefia faʻiteliha leva e fāmili. Fakamālō atu ʻi hoʻo ʻalu, ko e ʻalu faingataʻa foki ʻoku tau fai, tautefito ki he ʻaho ni. Ko e mali, ko e ngāue faingataʻa naʻe fai. Ko ʻete, ʻoku lau ʻi taʻu, ʻete feinga. Fakamole. Pea ʻikai ke ngata ai, hangē ko Lopeti, ʻoku ʻi ai pē ʻene silini ʻaʻana. Sauteʻi pē ʻe koe. Pea mo e fāmili ko ē ʻo e fefine, ʻikai ke lau ʻa e paʻanga ʻoku tau fakamole ki ai, mo e tōʻonga kehekehe naʻa tau fai, faifai, pea tau aʻu mai ki he ʻaho ni, ko e ʻaho fakafiefia eni. Te u fakanounou pē ʻeku lea. ʻOku ʻi ai ʻa e fai ko ē mali pea ʻoku ʻi ai e foʻi konga ia ʻoku pehē mai. ʻOku ʻi ai ha taha ʻoku ne ʻilo ha meʻa ki he ongo meʻa ko eni, ʻoku tonu ke ʻoua te na mali, pea lea. Pea kapau he ʻikai, pea ke longo, longo taʻengata. Te u ʻoatu ki he kiʻi akonaki pē ia. ʻE Tēvita, fiemaʻu ke ke longo pē koe taʻengata. Ka ʻoku ke ʻita koe ki he hoa, longo pē. ʻOku ke ʻita ki he faʻē hoa, longo pē. ʻA ia ha meʻa ʻoku ʻikai ke sai ʻenau fakafeangainga kia koe, longo pē ʻoua te ke lea. Ko e ʻuhinga ʻo longo, ko e leleiʻanga ia ʻo e fāmili. Longo pē, pea ʻalu pē ia ʻo ʻosi. Pea te ke anga ki ai. Te ke anga ke tauhi maʻu pē melino, pea te ke anga ke fai lelei, pea ko e fāmili ʻe maʻumaʻuluta. Ko ia, Tēvita, ko e kiʻi akonaki pē ia. Fakaʻosi pē kiʻi lea ʻoku ou fai. ʻOku ou kole ko koe ke kiʻi haʻu ange ki heni ke maʻu atu, ke ma lau atu e kiʻi veesi. Ko e ʻuhinga pē naʻa ʻikai ke u manatuʻi, pea fekau ke ne fakaʻosi atu. Ke lau e kiʻi Saame ko eni, koeʻuhi, ʻoku ʻaonga ia kia maua, ʻaonga lahi ʻaupito, ke moʻui fakalaumālie. Mo ʻema moʻui ʻi māmani ko eni. Pea ʻoku ma tui lahi ʻe Tēvita pea mo ʻIuna ʻe ʻaonga kimoua. Ko e taimi te mou maʻuloto ai e veesi ko eni, ʻi he taimi te mou fakaloloto, loloto ki ai. Pea mahuʻinga mālie kiate kimoua. Te mau lau atu ko e Saame, ʻuluaki Saame. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Monūʻia ka ko e tangata ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻo e fakaʻotomate. Tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faifoi. Ko e ʻilo ʻa hono kole. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻa ʻene manako. ʻIo, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalalo ʻaho mo e pō. Te ne hangē ia ha ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaʻi vai. ʻA ia ʻoku ne fua ʻi he toʻukai. Ko hono lau foki ʻoku ʻikai mae. Pea neongo pe ko e hā ʻoku ne fai, ʻoku ne monūʻia pē. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e fakaʻotomate, ʻoku ʻikai. Ka ʻoku nau hangē ko e kafukafu ʻoku vilingia ʻi he matangi. Ko hono ʻikai tuʻu ʻa e fakaʻotomate ʻi he tonu. He ʻoku tokangaʻi ʻe Sihova ʻa e siʻi faitotonu na. Ka ko e hala ʻo e faikovi ʻe ʻauha. Ko e kiʻi akonaki pē ia, ko e kiʻi meʻa mahuʻinga ai, ko e talamai, ʻo nofo ki he ʻEiki, mo fai e meʻa ʻoku lelei. Neongo pe ko e hā ʻoku ke fai, te ke monūʻia pē. Ko e fakaʻosi, tokangaʻi maʻu pē ʻe Sihova ʻa e kakai ʻoku faitotonu, kau faikovi ʻe ʻauha. ʻOfa atu, talamonū atu ki he mou mo e fanga fāmili foʻou, ʻofa ke tuʻuloa e fāmili. Pea ʻofa ke taki ʻe he ʻEiki ʻa kimoua. Pea pehē ʻa e ʻofa ki he fāmili kotoa pē. Fakamālō atu ki he fāmili ʻo ʻAiona, ʻo Iuna. Pea pehē ki he fāmili mei Malapo kotoa pē ʻo Tēvita. Mālō ʻa e fakaikiiki tama pea mo e ʻofa ʻo mou toe fai meʻakai mai pea tokoni mai. Fakafetaʻi lahi. Pea pehē ki he fāmili ko eni ʻo mautolu mei Hihifo, lava mai, fakamālō atu mo lava mai, pea pehē ki he fāmili ko ia ʻo Iuna. Leveleva e malanga tau. Fakamālō lahi kia Peseti Maʻafu, pule ʻo e ʻapi ni, ʻi he Faihelea Pāfano, pea mo e fakafofonga ʻa e tangata mali ʻaho, pea fakaʻosi ange e koloa mahuʻinga ʻa e folofola ko e koloa taʻeʻofa, koloa taʻepopo. Pea ʻoku ke monūʻia Tēvita ʻoku ke mali pē ki he Vaikupu Nau ia pē ʻo taʻokete ai ke ne hanga ʻo tataki koe mo ne fakahinohino ki he meʻa ko ē naʻe fou hake ai. Pea tau aʻu mai eni ki he, tau teuteu eni ki he tau fakameʻite. Mahalo ko e konga eni ʻoku tali ki ai e tokolahi e fakameʻite. Mai pē ki he taimi ʻoku kole mai ʻe he finemali, mahalo ko e miniti ʻe 5 mei he 10 mei heni, kuo tau maau. Ko e ʻuluaki mali ko ē naʻe fai ko e tapu ʻi ʻĪteni. Haʻu e ʻOtua ia ʻo fakamohe ʻa ʻĀtama. Tangata monūʻia mo ʻena ʻa ʻĀtama. ʻA hake pē ʻa ʻĀtama ʻoku sai hono mali ʻoʻona. ʻIkai ke toe hela ʻe ʻEva pe ke toe hela he feinga. Sai hake pē ʻOtua ʻo fili hono mali. Mohe pē ʻa ʻĀtama, ʻa hake ʻa ʻĀtama ʻosi maʻu ʻa ʻIvi he tafaʻaki. ʻO ko e tama pē ia, ē? Pea ko e mali ko ē naʻe fai he ngoue tapu ʻi ʻĪteni, ko e witness ai, ko e ʻOtua. Ko e mali ko ē ko pāpālangi ʻoku pehē ni. Ko e maama ʻe tolu. ʻUluaki, engage ring. ʻIkai tau fanga ke tau toe Tonga. Maama fakamaʻu, tau ui maama fakamaʻu. Ua, marriage ring, maama mali. ʻA eni naʻe foaki ko ē ʻi falelotu. Ko e tolu, ʻoku ui ko e suffering. ʻA ia ko e maama ia ʻoku lolotonga luelue e tokolahi e suffering. Ko ia ʻoku ou ui ai. Kamata ko ē ko pāpālangi, fakamaʻu, fiefia. ʻOku ʻi ai e maama ko ē ko e engage. Haʻu ki he mali, marriage, toe fiefia ange. Ka ʻosi pē ko ē mali, teuteu leva ki he suffering. Pea ko ʻetau hala fononga mei tautolu ko e tangata. Ko e akonaki ko ē folofola. ʻOfa tautolu, tautolu ʻofa. ʻIkai ke tala mai folofola ko, ʻoku fie fakakaukau ka meʻa ʻikai tala mai folofola ke ʻofa e fefine. Mahalo kuo ʻosi ʻofa pē ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau anga nautolu anga nofo, ʻo anga vaivai ki he kakai tangata, ki he houʻeiki tangata. Ko tautolu, Tēvita, ko e lahi pē ʻetau ʻofa hangē ko e lea mālie naʻe fai ʻe Peseti. Ko ʻene lelei ia nofo fāmili. ʻOku ʻi ai e taimi lahi kakai fefine ʻoku lahi ʻenau anoi ia nautolu. Ka naʻe ʻomai he ʻOtua ke lahi ʻetau ʻofa. Engage ring, marriage ring, suffering. Mahalo tau ʻosi mavahe tau mei he suffering Peseti, ē. Ko ʻetau fonofononga ʻi pē, ke aʻu ki ʻitāniti. ʻOfa kātoa, tau talitali ki he kole mai kava, miniti fiha kava. ʻA ia te tau tongi hoʻomou ʻaho vala kula mai ʻaho ni. Mo e toe tuai ho. Kae kehe. Taʻe mai tau ki fasi. e fuʻu malapu ko eni. Mālō. Ka hoko atu eni e tālunga e fefine mali, ʻIuna Ramona Fifita. ʻIa, kimuʻa ia te u ʻoange kia Frederick ke ne fakahoko atu e kiʻi polokalama ko eni. Mālō. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ka ko e pule ʻoku aoniu he ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Tapu pea mo e fānau, fakamokopuna ʻo houʻeiki. Tapu pea mo e ongo mātuʻa ʻoku na fakatahatahaʻi kitautolu he kovinānite kuo na fakamoʻoni ki ai he ʻaho fakakoloa ni. Tapu pea mo e ongo fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Tapu ki he faifekau pea mo haʻa fakaʻolunga Tonga. Tapu mo e haʻa kotoa pē ʻoku fakatapua. Tapu kia Naokonga kae ʻumaʻā Foteau pea mo haʻa tauhi fonua. Kae fai atu muʻa, hala tuʻu atu ʻa e kiʻi fakaʻānaua pea mei he ope ki he fefine mali ʻo e ʻaho ni. Houʻeiki pea mo e kāinga, kuo mou kau mai he ʻaho fakakoloa ni. Tau kaungā fakamoʻoni pea mo homau kiʻi fāmili masiva ni ʻi he ʻepoki mahuʻinga kuo aʻusia ʻe he ʻofefine ko eni. Pea tuku muʻa ke fakaaʻu atu ʻa e pōpoaki ʻofa ʻa e siʻi faʻē mo e fanga tokoua ʻoku nau ʻānaua pea mei he vahanoa. Ko ʻenau kiʻi konga koula kuo ne lākai e ʻepoki mahuʻinga ʻo e moʻui ʻi he ʻaho ni, ka ko ʻIuna Ramona Moni Tiplu Teresa Lātū Fifita. ʻOatu muʻa ʻeku fakalaunoa ke fakahoko atu ʻaki ʻa e fakameʻite ke fakaholo ʻaki ʻa e meʻa ʻa houʻeiki fakalāngilangi kuo nau tuku taimi ka nau afea ʻa ʻetau kiʻi mali masiva ko eni. ʻIkai ha meʻa ia ʻe hounga. Pea mo hoku taʻokete ke ʻoatu maʻau he ʻaho fakakoloa ni. Ko ena pē siʻeku ʻānaua kiate koe mo ki he tuongaʻane. Pea ʻe mai naʻe malava ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Ko ena siʻi ngāue fakaʻosi kuo malava hoʻo faʻē, ko e teunga tauʻolunga ke ke fakameʻite ʻaki ʻi ho ʻaho kātoanga ni. Ko e kiʻi tekiteki pē ena ko e paʻanga 1000, ke fai ʻaki ha fakakaukau hohoa ʻofaʻanga, kāinga, maheni, pea mo e ngaahi kaungā fononga kotoa pē kuo tau fakakau fakataha ʻi he houa ni. Mou meʻa mai, ko e faʻē ko eni naʻe ʻikai ke puli kiate kimoutolu. Naʻe ʻikai ha toe ʻamanaki pe taulanga, ka ko e mālō pea mo e ʻofa ʻa e ʻEiki. ʻO lava pē e mānava moʻui, māvae moʻui mei Tonga ʻEiki pea mo ʻene fānau. Ko e moʻui pē foki ʻa e faʻē ko eni ke fakahoko ʻa e talēniti fungani ʻa e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, ka ko e hiva pē pea mo e tauʻolunga. Kia kinaua mo fakamanatu ʻaki ʻa e tuʻunga moʻui kuo aʻusia ʻe he ʻofefine ko eni. Kole atu ki he tuongaʻane, Christopher Lātū, ke kātaki ʻo meʻa mai ki loto, ke tulāfale mo fakakakato ʻa e fakaʻamu ʻa hoʻomo faʻē ki he ʻaho ko eni. Houʻeiki mo e kāinga, ko e fasi ko eni ʻo e ʻaho ni, ko e faʻu pē ia ʻa e faʻē ko eni. Pea mo ʻene ʻānaua, ki he ongo kiʻi fānau ko eni, pea mo ʻene tatau fakaʻosi mai ʻi he toenga ʻene moʻui. Fakaʻosi pē eni ne toki fafasi, pea fakahaka, fakaʻosi ʻaki ʻe Iuna Monty Blue Teresa Lātūfifita, ke fakahounga ʻaki ʻa e kāinga ʻofa mo e maheni kotoa pē ʻoku mou kau fakataha ʻi he ʻaho fakakoloa ni. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Fakamālō ki he fefine tauʻolunga ʻo e ʻaho ni, fefine mali ʻo e ʻaho ni, ʻIuna Solomone. Pea ko e tauʻolunga ʻoku hoko naʻe kole mai naʻe kiate au kapau ʻoku maau ke kole atu, ke kole mai ke hoko atu e tauʻolunga ʻo e fahu ʻo Tēvita. Kapau ʻoku maau ia, pea hoko mai, pea kapau ʻikai, ʻoku ʻi ai mo e tauʻolunga heni ʻa e CEO ko ē mo ia. ʻOku kiu mai mo ia. Ko ʻene kole mai ʻe lava ai pē tauʻolunga ʻo e fahu ʻo Tēvita. ʻOsi ka pē te hoko atu ki he tauʻolunga ʻa Lopeti, ka mo te ua he muli mai. Mālō. Ko u kole ke u hūfanga he fakatapu, kae fai atu e kiʻi fatongia tuʻa ni. Ka kimuʻa ia ʻoku tau muʻa tuku ha fakafetaʻi mo fakamālō ki he Tuʻi ʻo e Langi, koeʻuhi ko e tauhi ʻofa kuo ne fai maʻa kitautolu ʻo lava ke tau aʻusia e efiafi fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi e ʻofa. Ko u tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki he kelekele ʻeiki ʻo Havea, kae ʻumaʻā ʻa haʻa lotu ʻi he kelekele ko eni. Ka tā moʻoku ke u fakahoko atu e fatongia ko eni. Ko u tomuʻa kole fakamolemole atu Tēvita, ko e fatongia e ongo mehikitanga ʻe fai he houa ni. Pea ʻoku ke ʻilo pē ko e ongo mehikitanga masiva, ʻikai ha meʻa ia ʻe maʻu. He ʻoku ke ʻilo pē, ko e siʻi lele mai mei Kalaʻau, ko e kiʻi kolo siʻisiʻi taha ia he fonua ni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu Tēvita, ko e kiʻi paʻanga ʻe 1000 ʻoku maʻu ʻe he ongo mehikitanga. Kole atu ke meʻa hake ʻo huʻi, ke kamata ʻaki hoʻo ongo nofo fāmili. Ko e kiʻi fatongia hoko, ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻElenoa, mālō e fakahikihiki, mālō e fakalāngilangi he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe moʻua he nima ʻo e ongo mehikitanga ko eni. Ko e kiʻi tola pē 1000 ke ʻoatu, ke fai ʻaki haʻo faʻiteliha. Ko hona ngataʻanga pē, ke ʻilo pē ʻoku na masiva. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. DJ, sai atu. Mālō, mālō atu ke tālunga e fahu ko e tangata mali, Tēvita, ʻoku kau vaha mai mei he ʻotu mōli ke tau fiefia fakataha ʻi he mali ʻaho ko eni. Te u ʻoatu e foʻi tālunga ʻe taha, tālunga ia ʻa e CEO ko ē MOI, Lopeti Heimuli, pea mo Peaua mo e fāmili, te u fakahoko pē tangata ko eni. Pea ko e mo e tālunga ʻe ua te u hoko atu ki ai, ko e Maka Molitoni ʻe hoko atu ia ai, ko e kausela, ko e tama teunga pulu, ko e ʻuluaki atu ai. Pea mo e tālunga ʻa Vaikoula, mo Taumaloifonua, ʻe hoko atu ki ai. ʻE ʻoatu leva e kiʻi faingamālie, ʻosi e tālunga ko eni ke fai e lea ʻa e tafaʻaki, fakafofonga e tafaʻaki ʻa e fefine mali, ʻe fakahoko atu ʻena hokonga. Te tau toki hokohoko atu ai pē, ko e tui mahalo ʻe vave pē kae ʻatā e ʻapi ni ki he polokalama hoko. Kau hoko atu ki he tālunga ʻa Lopeti Heimuli. Mālō. Mālō ʻaupito MC, kole pē ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo kakato kuo fai he ouau ʻeiki ni. ʻE tuku pē muʻa ke fai e kiʻi māfana ko eni. Fakamolemole atu naʻa hokonga kae ʻumaʻā foʻi teau. Ka mo panga ai, ka tuku pē muʻa ke fakafaingamālie. Koeʻuhi ko e māfana e ongo kiʻi uike ko eni. Fakafetaʻi lahi ʻoku laumālie ki he ʻOtua Māfimafi. ʻUli mo tafoʻi fonongaʻanga ʻetau aʻu mai, pea ʻoku ou laveʻi pē ʻoku māʻuloloa fonongaʻanga ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui ʻikai ke tau fakasiʻisiʻi. Koeʻuhi ko e koloa ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai pē hono lea. Ko e ʻaho ʻe vale ʻa e tama. Ka mo e tama tuʻu he faʻē. Ka ko e ʻaho ni, kole fakamolemole atu. ʻIuna Leka. Moʻoni ʻoku kakapa e loto, ka siʻi e ivi. Mau fakaʻamu ange mai, naʻe maʻu ha fetuʻu, koula, siliva, pe ko ha polonisi. Ke fakaai ʻaki e houngaʻia homau loto. ʻAho ni ʻoku fiefia ʻa e taʻokete, ke fai ai e kiʻi māfana ko eni, ʻa e ongo kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Raikesi, Lopeti Raikesi Heimuli, kae ʻumaʻā Liufau ʻAkapei Heimuli. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga, ʻo e paʻanga 1500. ʻOatu ke kamata ʻaki homo fale, ʻi he kamataʻanga kuo tau lākai he ʻaho ni. Ko ia ʻoku kole pē ki he DJ, ke tā mai ha fasi. Pea mai ongo kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Leveleva e faoa. Mālō. Mālō ki he taulōnga ko ia. Ko e polokalama hoko, ko e lea ia ʻe fakahoko he tafaʻaki ko ē ʻi Finemali, fakahoko atu ʻena hokonga, taha e ngaahi ʻau tauhi fonua ko ē ʻi Pea. ʻOsi pē ko ē ʻa e lea ʻena hokonga, taʻe hoko atu ai Taulunga Maka Molitoni. Pea toki hokohoko atu ai ʻo se u. Ko te mou hā mo te tau lava kātoa pē te toe ʻaho ni. Tau ʻoku tala mai kava, ʻoku sai pē ko e pule ko e Pea. Tau faifai liliha pē tautolu he toenga ʻaho ni. ʻEna hokonga. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi hotau lotolotonga. Fakatapu kia Lavinia Tuʻihangana mo e houʻeiki e fonua. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e kātoanga ni. Kāinga, laveʻi pē he motuʻa ia kuo fuʻu māʻuloloa ʻetau nofo. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi polokalama. Kae tuku mai pē muʻa kiʻi lea nounou, ke fakakakato pē siʻi fatongia e fāmili ʻo ʻIuna. Tau meaʻi kotoa pē, ko e kiʻi kaunanga ko eni, ko e fānau tama ia ʻa e ʻapi ko Niuakai. ʻI he hisitōlia, ko Niuakai naʻe nofo ai e asiasi ʻa e kolotau ʻo Pea, ʻo ne asiasi ki he fili. Pea ka ʻiloange kuo ʻilo he asiasi ha fili ʻoku ne fakahoko kia Tākai. Pea ʻoku ngāue leva Tākai ki heʻene kau tangata pe ko ʻene kau tau ke maluʻi ʻa e kāinga ʻo Lavaka. Ko e ʻaho ni, ʻoku ua pē ngaahi meʻa lalahi ʻoku tau faʻa fakataha ai. ʻUluaki, ko e ʻapisia. Ko e ua, ko e kātoanga mali. ʻA ia ʻoku hoko he ʻaho ni. Ka ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tēvita, mau fiefia lahi hoʻo fiefia ʻa e kiʻi fāmili masiva mei he Niuakai. Ke meaʻi pē tangataʻeiki ʻa ʻIuna naʻa ne fai kiʻi lea nai. Siʻi ʻulu tefua. Ka mau manatu pē ki he tukufakaholo ki he Niuakai, pea mau loto lahi ai pē. Ka mau fakafetaʻi hoʻo tali fiemālie ʻa e kaunanga ko eni. Hangē ko e akonaki kuo fai he tangataʻeiki faifekau pea naʻe lave ki ai e pule ʻapi ni ʻanenai. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku te ʻiloʻi ki ha faʻu fāmili, pea te lea pē ʻi falelotu. Pea ka ʻikai, pea te longoaʻa ki he mate. Naʻa ku lele atu ki Malapo ʻanehoʻatā, ʻi he teuteu ko eni ʻa e ouau ʻa e mali he falelotu. ʻOku ou feʻiloaki ai pea mo Fonua ki he Ako, pea mo Afu ʻe Teau. Fai eni ʻemau kiʻi lavelave pē ʻi tuʻa. Hangē ko e meʻa ʻa e faifekau, ʻemau fiu tali ki he taʻahine mali. Pea ko ʻemau lavelave naʻe pehē ni. Pehē ʻe Fonua ki he Hau, ko Tēvita, ko e hako ia ʻe Lavaka Palenapa mei Pea. Lavaka Palenapa, Heimuli, pea Tēvita, Tēvita Moala, ʻa ia mei Tatakamotonga, pea Tēvita ko eni. Pea fai talanoa pea mo e ongo tauhi fonua ko eni, mo e ongo matāpule ko eni. Pea mau pehē, Afu ʻe Teau, Fonua ki he Hau, ko hotau ʻofefine eni. Tuku atu kiate kimoua. Mahino pē ʻa Afu Teau, ʻa Afu ia ʻe Teau, mei he kolotau ko Pea. Pea ʻoku mahino mai Fonua ki he Ako. Fonua ki he Ako. Mei he kolotau pē ko Pea. Ko e ʻaho ni, ko ʻetau fakataha. Pea hangē ko e akonaki ʻa e tangata faifekau. Naʻe meʻa, naʻe fakahoko mai ki he afo ʻe 100. Ei, tau toe kiʻi lavelave ange naʻa ko e ongo meʻa ni ʻoku fāmili. Pea mau lava atu ki falelotu, fai akonaki ʻa e faifekau. Ka mau ka ʻilo ha meʻa pea mau lea ʻi falelotu. Pea ʻikai ke mau toe lea mau toe. Pea ka ʻoku ʻikai faifekau, te mau longo ʻaki he mate. He ko e lava atu pē ʻa ʻIuna mei fale ki fale. Afo ʻe 100. Tēvita, ka ʻoku kei toe ha sela, ʻomi ki pea. Ko e ua ʻaki koe sela, ʻoku ke haʻu ki pea. Ko kava eni mo e kau fefine, mau kei toe lahi pē. Ka ʻoku kei toe ha sela, ʻomi. ʻE hoko ia ke tokoni lahi. Tokoni lahi ke tauʻolunga ko eni naʻe toki ʻosi ʻa Lōpeti Heimuli. Sio ki he fuʻu pampā ko Lōpeti ʻoku mau maʻu ʻi pea. Ē, mau kaunga mālie ai. Pea ka ʻoku kei toe ha sela, ʻomi ki pea. Kae kehe, ko e talanoa hua pē. ʻOku ʻofa mai e ngaahi mehikitanga ʻo ʻIuna mei Hauaiʻi. Meʻapango, ko e tau tuʻutuʻuni ki he Kōviti 19 ʻo fakangatangata. ʻIkai ke na siʻi lava mai ʻa Pilima, Taufa, pea mo ʻIuna Sinia, ʻoku fakahingoa ki ai ʻa ʻIuna Siunia ko eni. Ka, naʻe lave pē ʻa e kiʻi tuongaʻane ʻUlutefua ʻanenai ki he pōpoaki ʻofa mai. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē ngaahi fāmili mo e ngaahi kupu fekauʻaki ʻoku tau ʻi heni he efiafi ni. Tēvita, ʻoku ʻi ai pē homau tala ʻo mautolu ʻi he vai ko Puna mo e Niuakai. Ka ʻi ai ha ʻaho ke fie lava mai ki he vai ko Puna, pea ki he Niuakai, te u ʻi he hala Taufa mo Lōpeti ke vakaiʻi ho fononga. Ka ʻi ai ha ʻaho ʻoku ke ongoʻi kuo feʻunga siʻi fai fatongia ʻa ʻIuna kiate koe, te ma ʻi he hala Taufa pē mo Lōpeti, pea mei he Niuakai ke talia ho fononga. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē, ko tau ʻi heni he efiafi ni, kole fakamolemole atu, naʻa ku fakamata tuʻa e kiʻi fatongia ni, ko e fakakakato fatongia pē, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu Nahako ʻi he lea fakafofonga, tafaʻaki finemali ʻa ko eni. Tau hoko atu eni ki he tālunga ʻa e Maka Molitoni, ʻa e foki atu ko e tama ki he ngāue Tonga ʻi ko Pulana Hola. ʻOsi ko ia Molitoni, hoko atu ʻa Vaikoula mo Taumalumalufonua, ʻe hoko mai ai tālunga Kulihaʻapai. ʻE toki lava mai pē Kulihaʻapai fakahau atu ʻanenai, ko e ʻangikolo moʻoni eni ʻo Tēvita. Toki tauni mai pē mo hono hoa. Ko e tama faʻehuki eni naʻe tuai mai. Naʻe toki tauni mai pē mei Hauaiʻi ko Kulihaʻapai pea mo Sālote. Fuʻu mei ʻa naua e motu ko Kona ʻi Hauaiʻi. Pea te na fika tolu mai naua, ʻosi e tālunga Kulihaʻapai, fika fā mai tālunga ʻa e ngaahi tamai ko ē ʻa Sunia. ʻOku tuku ke fui fā ia ʻoku maʻu heni. Pea ka toe ʻi ai ha tālunga ʻe toe, te toki hoko atu ai. Maka Molitoni. Ko e fasi pē ko e Playfair koā? Fasi fakafonua pē Playfair Blue. Toʻotoʻo Maka Molitoni. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he tauʻolunga ko ia ʻa Maka Molitoni. Kau tangata foki ko eni ko e kau ʻōfisa ē, ko e kau ngāue, kau ngāue ʻo Tēvita mei Pilīsone 233. Fakamālō atu he tauʻolunga māfana ʻo e ʻaho ni, hoko atu kia Vaikoula, ʻe mo tau maluʻi fonua ʻaki, ʻe kiʻi fakataukei atu pē he fefine ko eni pea nau toki hoko. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga he fakatapu, kuo ʻosi hono aofaki, kae fakatapu heni ki he fānau ʻa houʻeiki, kae pehē ki he haʻa matāpule. Ko e fiefia ʻo e efiafi ko eni, ko e tauʻolunga ko eni, ko e tangataʻeiki ko ē ko Taumaluʻifonua ʻa ena ʻoku siʻi taki mai. Pea ko e tuʻunga vaʻe ia ʻo ʻIuna. Pea ko hono tuofefine, ko ʻemau faʻē ia, ʻoku ne tokoto ʻi he mohenga ʻo e mamahi, mau meʻa mai mei Aotearoa, ko hono taʻu 96 eni. Pea ko e kiʻi fefine ko eni ʻoku fakafeʻao, ʻoku ui ia ki heʻemau faʻē, ʻIuna, ko ho tuʻunga kulo ia. Neongo ko e fakafofonga eni ʻemau faʻē, ʻoku ui ki heʻemau faʻē. Pea ʻoku mau ʻilo pē ʻa e tuʻunga ʻo Vaikoula mo Taumaluʻifonua, ko ʻena lele mai mei he ʻUtulau. Pea ko e lelelele atu pē eni ko Pea ʻAtaʻatā pē ia. Pea ʻoku pehē ni, ʻIuna, neongo ʻemau masiva, mo e tau faʻu tō homau loto fale, ka ʻoku ʻikai ke ngalo ho kiʻi fofonga fakaʻofoʻofa. Meʻa mai ki hē ʻo hui e foʻi kiʻi tola ʻe taha ko ē he ʻulu ʻo Vaikoula, ke kumi ʻaki hau kapa inu mo ho husepāniti. Ka ʻikai ha meʻa ia ʻe maʻu ke fai ʻaki, ke fakatataua ʻaki ʻa e ngaahi fatongia ʻemau faʻē, pea mo hono tuongaʻane, sio mai pē ke siʻi tuʻu, ʻoku ʻikai ke toe lava ha meʻa. Ka ʻoku fie tuʻu ho vaʻe, pea ke fie huki, meʻa mai ʻo fai haʻo faʻiteliha. He ko e fakaongoongo pē. Ko ʻena tamai, ko e tuofefine ia, ko e tuongaʻane ia ʻo Vika Palepale. Pea ʻoku nau ʻosi mālōlō, ʻa e tangataʻeiki ko Sefo Manukainiu. Pea ko ia ʻoku mau kei polepole ai he ʻaho ko eni. Neongo ʻemau fakapaea ʻi Aotearoa, ʻIuna, ka ʻoku ʻikai ke ngalo, mau fiefia ke mau tuli mai. Naʻa ʻaonga atu pē kiʻi taha ko eni, kiʻi tola pē taha. ʻAi ʻaki haʻamo kiʻi kapa inu, pea mo ho husepāniti, leveleva e malanga tuʻa ʻofa, meʻa mai ki loto. Hui e tekiteki ʻo Vaikoula, fai haʻo faʻiteliha, mālō ʻaupito. Palasi. hiki. Tolu ia ki he kakala he ako ne fakapalo ki tenisi. Fakamaʻu e ki ai, siʻi ʻotu feleni kehe ko e mokoi ʻo e mapafesi ke teu tangata ki he politiki. Mālō, ka mālō ki he lava e tau luka ko ia, fāmili ʻo ʻIuna. Pea ʻoku tā ko e foʻi fasi ʻoku ou manatu ko e tangata ko ē, ʻapi ko Niuvaka ʻe Sione Tele, ko e tangata mateaki ia ʻa e Kolisi Tonga. ʻOku ou tui mahalo ko e meʻa naʻe kui ai ʻa ʻIuna. Naʻe kulokula pē meʻa kotoa hono ʻapi, ne mamaʻo atu. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga naʻe tā e foʻi fasi valasi ko ē naʻe toki ʻosi. Mālō, mālō tau pē tau taulunga ua pe tolu. Ko e taulunga hoko, ʻe fakahoko atu ia ʻe toki meʻa mai pē ʻa Kuli Haʻapai. Kuli Haʻapai, ko e tuongaʻane ia ʻo ʻEle, faʻētangata moʻoni ʻa Tēvita. Fakafofonga atu e taulunga ko eni, mo e toko ua e faʻētangata ʻoku ʻikai ke nau lava mai. Ka ko Kuli Haʻapai eni te ne fakahoko atu, mo hono hoa ko Sālote, ke fai e māfana e fefine. Mālō. Kole pē eni ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻoatu mei he feituʻu ni. Pea pē eni fakatapu kia Laminia kae ʻumaʻā Houʻeiki. Pea foki kia Haʻa Matāpule kae ʻumaʻā Haʻa Taulaʻeiki, nau meʻa mo kitautolu ʻoku nau ʻi heni. Fakatapu makehe eni ki he ongo meʻa mali, ʻa ia ʻoku tuʻunga ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he ʻaho ni. ʻOatu foki e fakapapālangi lahi mo e fakatapu ki he faʻahi ʻe fā ʻo e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni ʻi he ongo meʻa mali. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa fakafiefia. Tēvita, ʻoku ou ʻoatu pē eni e kole fakamolemole ʻi he tōmui mai. Mahalo naʻa ke mahinoʻi pē, ʻe teʻeki ke mahino tuʻunga ʻi he meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē lolotonga ʻi māmani he ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mahino ʻe fakaʻau mai ki he ʻaho ni. ʻOku ou kei tangutu pē ʻo hangē ko ē ʻoku ou kei vilovilo pē ʻo talamai pe ʻoku moʻoni ko ē ʻoku ou ʻi Tonga ni ʻi he ʻaho ni pe ʻikai. Pea naʻe toki mahino pē ʻi he ʻaho Mōnite, ʻi he ʻatā mai e hoʻo ʻaniti Tēvita mei falemahaki. Ke ʻilo pē ʻoku lahi ange hoku taimi nofo falemahaki ʻi heʻeku nofo ko ē homau ʻapi. Pea ko ʻene ʻatā mai pē he Mōnite, pea ne talamai te ta feinga pē ki Tonga. Ko e ʻuhinga ke ke ʻalu koe ʻo huki e taha tamasiʻi mali, kae ʻalu atu ʻo fai hoʻo tauʻolunga. Pea ʻi heʻene pehē Tēvita, ko e ʻuhinga ko ē ke mahamahaki, naʻa fai ka toe, tau toe hala ʻi he lele ki falemahaki. ʻOku ou kole pē eni ki he mokopuna ʻo Pelenaise. Pea haʻu ki muʻa, nau mai mo Luisa. meʻa Luisa, ʻeiki pē Luisa, kae ke kātaki mai ʻo fai ʻemau tālunga. Mau fakafofongaʻi atu ʻo fanga faʻē tangata ʻoku ʻikai ke nau lava mai. Neongo ʻoku nau nofo ofi mai pē mei ʻAositelēlia mo Nuʻusila, ka nau ʻuhinga ʻoku nau lahi nautolu ʻi au ʻoku ou siʻisiʻi au. Naʻa nau talaange pē tuʻutuʻuni ke u lele mai. Pea ʻoku ou tui ʻoku ke maʻu ʻa e, ʻoku ou fiefia, ko e hoa fakaʻofoʻofa ʻoku ke maʻu. Pea ke hangē hoko pē kau poto he fili mali. Ka ko ia ʻoku, taimi ko eni naʻe mahino te ma lele mai, naʻe kiʻi motuʻa mei Pea. Pea hangē ko e lea e tangata ko eni mei Pea, naʻe pehē mai he tangata, ke ʻiloʻi, ʻe ke hangē pē ko hai e taʻahine na ko tau fāmili pē. He ko e tuʻu ʻa moutolu, ʻoku mou haʻu pē mei Lavaka. Pea ko e ʻuhinga ʻeku lave atu ko eni ʻe hoa ʻo Tēvita, kātaki pē ko e kiʻi hanga ʻo meaʻi ho hingoa. Ko e meʻa fakafiefia. He ʻoku hangē pē ko e lea ʻa e tangataʻeiki, ko e ʻalu atu pē ʻa Tēvita ki mei he kiʻi fale. Pea ʻoku ou tui ʻoku ou fakamālō lahi hoʻo tali. Ko e tamasiʻi foki ko eni ʻoku ke hoko pē kia Sunia ʻoku ʻikai ke poto he lea. Ka ʻoku ou ʻohovale au ʻi heʻene tala mai ko ē ʻe fai e mali ʻi he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi kiate kimoua. ʻOku ʻikai ke u toe loto ke u toʻo ha taimi lōloa, naʻa ku fakaʻamu ange naʻe lōloa e taimi he ʻoku ou manako he lea. Te u lea pē au eni ʻo poʻuli ke ʻosi ia. Ka ʻoku ou ʻuhinga ʻoku ou māʻolunga e tamasiʻi mali ʻia au, te u lea nounou pē. ʻOku ou kole atu eni ki he ongo tamaiki, naʻe ongo tamaiki naʻe seni mai pē ke na haʻu ko e ongo tamaiki tulafale. Kole pē ʻa Luisa, meʻa mai ki muʻa ki heni, ko e tamasiʻi ko Kainaliu, pea mo Fea ʻEnitoni. ʻEnitoni, mou ō mai ki heni, ki muʻa. Mou kātaki mai. Pea ki muʻa ke haʻu ʻa Kaina, meʻa mai haʻu ki heni ʻikai ke tau puʻi kia Vita ke haʻu. ʻUhinga he ko hono tuofefine ʻa Luisa. Haʻu ko e tekiteki ko eni, pea ʻoku ou kole pē ke u fakafofongaʻi atu. Fakamālō lahi kia Fea Lupe. Fakamālō lahi Lupe ni haʻu toʻo hoku fatongia. Pea ko ʻemau tālunga, te u fakakau mai ʻeku uncle ko ē ko Loka, pea mo ʻeku foʻi faʻē ko eni ko Pelenaise. Fuoloa taʻu ʻemau fepulingaki. Ko e kiʻi meʻa ʻe maʻu ʻe Vita ka maʻu. ʻO masiva, mālō pē maʻu mai he ʻaho ni. Ko e kiʻi tekiteki, ʻoku ou ʻoatu ke tokoni ki hoʻomou faʻu fale foʻou. Ko e kiʻi tola pē 5000. ʻIlo naʻa ʻaonga atu. Hoʻomou faʻu fale foʻou fakahoko. ʻOfa lahi kiate kimoua. Kole pē eni ki he tā meʻa, kātaki ʻo ʻalu ʻave ki he hoa, ʻo ʻave kia Tēvita, ē. Ko e kole pē ki he kau tā meʻa. Mou kātaki pē muʻa taaʻi mai pē ha kiʻi foʻi fasi mei he ʻafu ʻe 100. Ko e ʻuhinga ke mau fai pē ha kiʻi luelue pē he neongo pē veʻehala. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. Ko e ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe fai ki ai ha moʻua. Ka ʻoku ou kole ki he tā meʻa ke ne tā mai ʻa e fasi ko eni. Leveleva malanga tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito Leapai. Ua fasi ia fo pite. Oho. Toni, haʻu ki muʻa ke ʻo matura fale. Ua pi. Amen. God loves me. One, two. Mālō atu ʻa Kuli ʻApai, mei kia Sālote. Tulituli mai mei he fonua Kamehameha, lava e fakalavelave ki he mali Lamotu he ʻaho ni. Pea hoko atu ki he talunga ko eni, ko e talunga eni ʻa Sunia mo e lau tama ko ē mei Hihifo, kau Kalaʻau, te ke fakahoko atu ki he mali. Mālō. Mālō ʻaupito kou. Kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kuo ʻosi fai mei heni. Kae ʻatā moʻoku ko e faingamālie ko eni ke u fakahoko atu e kiʻi talunga ʻo ua ko eni. Fakatapu atu ki he ongo meʻa mali, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau, pea ki he ongo mehikitanga kae ʻumaʻā kotoa ʻa kimoutolu ʻoku tau ʻi heni he efiafi ko eni. Tēvita ʻIlangani. Fakamolemole pē. Ke meʻa ai pē siʻo fāmili tamai, Miliʻi Masiva. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e kiʻi talunga ko eni. Finemotuʻa hohaʻa atu, ko siʻisiʻi e tangataʻeiki, tangataʻeiki ʻa Sunia. Pea hoko ki ai e tangataʻeiki, kaunanga ʻoku ne tuʻu ʻi loto, ʻa ia ʻoku ui ki ai ʻa Tēvita ʻIlangana. Tēvita, ʻi ai haʻamau meʻaʻofa ʻe maʻu. Kiʻi ko eni pē eni ʻilo naʻa ʻaonga ke faʻu fāmili foʻou mo fai ʻa ko eni. Pea mau maʻu ha ʻofa lahi atu ki homo fofonga mo ʻIuna ʻi he ʻaho ko eni. Mau ʻofa lahi atu ia pē mau. Kae tā mai fasi fakamolemole. Fakamolemole ʻe Tēvita, kātaki ke meʻa mai ke ui atu e kiʻi tola ʻe ua ko ē. Mālō. ʻI se siʻi ua. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga he tala fakamalu ʻa e fonua. Pea ko e lea ko eni, fakafofonga atu ʻa e ngaahi taʻokete, kae pehē ki he siʻi ngaahi faʻē ʻa ʻIuna Leka, ʻoku ou tui ko e mau fatongia fakaʻosi pē eni ki heʻemau kiʻi tama. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu heni ki he kāinga ʻeiki, ʻe tamai, pea mei he Vaikopuna, pea mo e ʻa e Hau, kae pehē pē foki ki he Vaikopuna. Ko e finemotuʻa ʻoku ou fakahohaʻa, ʻoku ou pehē ke u kiʻi lave atu ai pē, ko hoku hingoa ko Melemanu. ʻOku ou maʻu hoa kia Vilaketi, tautehina kui ia pea mo ʻIuna Leka, pea kuo mali ʻa ʻIuna Leka pea mo ʻEsela, fakatauange pē ʻe toutou tukuange mai Vilaketi pea mo Pilisoni. Kau kiʻi lave atu ai leva, ko ʻemau kiʻi tama, talu ʻemau tupu mo ʻIuna Leka, ko ʻemau kiʻi tehina, Tēvita, naʻe ʻi ai e taimi ia, naʻa mau ako maʻuloto mautolu e veesi maʻuloto ʻe ʻIuna, pea kapau kuo ngalo ia ʻi he ʻaho ni. Ko ʻemau meʻa ko ē naʻe ʻeke kia ʻIuna. Ka ke mali ko e hā e meʻa te ke ʻalu mo ia? Ko ʻeku kiʻi lali, pea mo ʻeku kiʻi puha. Ka ko e ʻaho ni, mau ʻofa lahi atu kia koe, tehina. ʻOku ʻikai ha meʻa te mau maʻu, ko ʻemau ʻofa pē. Ko e ʻaho ni, tekiteki mai e afo ʻe Teau, tekiteki mai Vaikopuna. Ka ʻoku ou ʻilo pē kuo ngalo he kau Teau pā. Kau kiʻi lave atu ai pē, ko ʻenau lele mai mei fē toa ko Tavaki Faiʻana, pea mei Tuʻanuku. Ko e mokopuna au, tangataʻeiki ko Sikaleti, naʻe ʻomai ʻUlukālala, ke haʻu ʻo fokotuʻu ʻa e lotu, Siasi Tonga Houʻeiki ʻi Pea. Pea ko ʻene ʻomai ko ē ki he kāinga lavaka ki Pea, naʻe ua pē fāmili ko ia ʻi Pea, naʻe ʻalu ʻo nau lave ki Vavaʻu. Ko e ʻapi ko Niuakai, naʻe ʻi ai e fineʻeiki ko Vika Palepale. Pea naʻe fekau ke ʻalu ki he tangataʻeiki ko Tauelangi, ʻoku ʻi ai ʻa Maile mo e kau Tauelangi ko ia ʻi Pea. Ko e tupuʻanga ia ʻa e faʻē, ngaahi faʻē, pea ʻoku ou ʻilo pē, ko e kau Teau pā, nau kelekele ʻaki e afo ʻe Teau, kātaki fakamolemole mou ʻiloʻi pē moutolu, kuo mou lele mai mei he toa ko Tavaki Faiʻana, pe mei Tuʻanuku Vavaʻu. ʻIuna, pea mo Tēvita. ʻIkai ha meʻa te mau maʻu. Mai tekiteki afe, mano. Ko e meʻa pē ʻoku mau maʻu ko e tekiteki ʻaki ʻemau ʻofa. ʻOku ou talamonū atu kia kimoua. Fakatauange kau ʻeiki he langa fale ʻoku mou fakahoko ko ia ʻi he ʻaho ni, hangē ko e lave ʻa e tangata faifekau, ʻoua te ke toe sio mai ki hoku tātatau, tangataʻeiki faifekau, ko au kuo ʻosi maʻu hoa. Ka ʻi he taimi tatau pē, ko hoku hoa ʻoku kei lolotonga ʻi pilīsone. Pea ʻoku ou fakatauange pē ʻe mali ko ē ʻa Tēvita, ʻe toutou hanga ʻe Tēvita ʻo ʻai ange haʻane livi ʻa Vilaketi ko e kiʻi tuongaʻane ʻo ʻIuna Leka, ke toutou livi mai ki ʻapi. Ka ʻikai ko Sunia pē, ko e ngaahi ko hono kāinga, pea mei Hihifo. ʻIuna Leka, ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ke ʻalu koe mo ha lali. Meʻaʻofa pē ʻoku mau ʻoatu, ko e Tohi Tapu maʻau, ke ke ʻalu atu ʻo hoko atu hono tufaki e kosipeli ʻo hangē ko e ngaahi fangakui naʻa nau ō mai ʻo tōkaki e lotu, paea mai ʻi Tongatapu. Ko ia ai, ʻoatu e ʻofa lahi ki he ongo kui, ongo faʻē ko ia, mo e ngaahi faʻē ko ia ʻi Hauaiʻi. ʻIkai ha meʻa te mau maʻu, ko e meʻa pē ʻoku mau kukuku mai, ko ʻemau ʻofa pē ia, ʻoku ʻikai hano mahuʻinga nai ʻIuna Leka. TJ, fakamolemole. Taaʻi mai ha foʻi fasi ko ē ʻoku omaoma, ʻoku ou pehē kuo lahi ʻo tā e fasi e funga Hihifo pea mo e Vaikopuna pea mo e afo ʻe Teau. ʻAi mai ha foʻi fasi Vavaʻu pea ʻoku ou kole atu ki he kau Teau pā, kātaki kapau kuo afe e afo ʻe Teau, ʻai ʻaki e mano ia pea mei he lolo ʻa Halaevalu, ke ngali kuo mou lele mai mei he lolo ʻa Halaevalu pea pehē foki kia Feleti, ʻoua ʻe ʻutu mo e lau pē pea mo e Vaikopuna, manatuʻi maʻu pē ko ʻetau lele mai pea mei he fatunga koa pea mo e toa ko Tavaki Faiʻana, ko ia pē, mālō. Hallelujah. Fakamālō atu he lava talanoa ko ia. Sai pē kiʻi tukutuku fuoloa pē ʻi Laketi ai ʻo leo no fakaʻatā mai ʻi lahi pau ʻa Mele. Ko e taulunga hoko, toe pē tau taulunga ʻe ua, ʻoku ke kapau te ata. Ko e taulunga hoko, ko e taulunga ia ʻa e matāpule ko Vunipola Fifita. Ko e foha lahi eni ʻo Sunia pea mo ʻEle. ʻOku nofo ʻAositelēlia, ʻoku ne mali ia mo e pāpālangi. Pea ʻoku ou tui ʻoku, ʻo, tau ia.